Social media achatai along APHLC lapen song 24 asong angbong lam kachepangjar kachebai. Assam Assembly along ningkan 2022 lapen ningkan 2023 apharman dihin kesik mek amei mate Assam budget kangnipon. EM Mongol Sing Timung aphan chonghong-hesi Langminso arat thurpak pen tovar kacheselam. Social media achatai along APHLC lapen song 24 asong angbong lam kachepangjar kachebai. Roton Terang hai-etlo pu CEM konat pensi kaningje damlo. Roton Terang ke song 24 asong jale kosonsi lason CEM kaningjelo. Roton Terang ke JCCPA along ta do tangte laso aputhak pi puji. Tangte Sarupathar Hamren Chinthong along asonsi ladak ta Roton Terang aphan ke CEM ketoi a-candidate lo ma. Lasonsi Kursing Timung pen Roton Terang aphan lamthe arbokpon. Election nangtebokbomlote song angbong lamthe kecharbok atomon ke javekpo. Lake rat chari asong asongja a-otlo pusi cheroktok atum ke chethanbom vangbomlo. Lasonsi KAAC along ta MAC kangvai mate election nonhetlo. Laso ajok rat chari asong asongja angbong lamthe kacharbok lamthe kechepangjar ke nonlom Karbi Anglong along ta atomon lit-ikpiklo. Arnisi nini aphrang J.I. Kathar lapen song 24 a-convener Litson Rongphar angbong lamthe kacharbok alam keklang lang. Laso aphi puthot social media mate Facebook along puthot APHLC asongja Kursing Timung lapen song 24 akehoi Roton Terang atum angbong lamthe kachepangjar kacharbok alam ke nangklanglidun. Labangso kachidin-i alam ke nangkeklang ke lapu henlo. Kedamtang arni Roton Terang adam asar along KAAC a-CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi Roton Terang aphan pahaivek nang hai-etlo pu alunjir kelunbom ahut kaningje tekang. Laso ajok Roton Terang mate 24 song atum ke KAAC kachari atum aphan kaiketa kasorsar kachesong atum le kopisi Roton Terang aphan pahaivek nang hai-etlo pu pulo. Lake Roton Terang pen CEM Tuliram Ronghang atum ke arlo ke eklaivet pusi akoi pipon. Lapen lason asong atum aphan Karbi arat atum chere nangji pusi social media achatai along Kursing Timung pen lamthe chepaklangpon. Song 24 asong lapen APHLC atum ke dihui isi ke son 1000 ason along ta chesong rapet, klem rapet atumlo bonta non aphi an ke latum angbong kachetonte atomon si japon bom asonlo. Non asonsi ke-ongdung apor ke 24 asong atum ke BJP aphansi sai klempibom lapen CEM along pensi tangka vanbomlo pu alamthe ta inut banghini APHLC asongja atum ke social media achatai along tame karbokdun pedobomsi thekdun longlo. Lapen Roton Terang ke CEM pen chemesen ajok Langpher constituency along ke kaprek atum BJP asong pen kehaiji ta katikuk avedetji ma puta alangli ketokpon pado. Lasi alanglitum kacharbok alam rat angno komatsi ahokji ahokhe ke MAC kangvai mate election apor an chonghongdun nangkokpo. Laso akhai pini haivek si haiji Roton Terang, pini haivek si ji haiji Karbi Anglong arat. Dengka o. Puthot ke hai. Dong. Haivek ji kali mo. Haivek ji. Roton Terang. Kemang ke haivek ji don mo itu. Ning sipet don mo na. Lasi, pini ini, ini lasi ya, boita Roton Terang along. Pangri pangno along neli chetong lo lasi hai pen sangor lo. Haivek ji kilogram. Nangtum Roton Terang along cherap chetong lo, harus bisa haivek ji. Kurang tu, ada wanda, cholo pa cholo dindi. Kasih yo, yo. Deh. Ini kecok don dan ini. Assam Assembly along ningkan 2022 lapen ningkan 2023 apharman dihin kisikmek amei mate Assam Budget kangnipon. Assam Assembly along ningkan 2022 pen ningkan 2023 an apharman dihin kisikmek mate Assam Budget Session kangnipon. Labangso a Budget Session along kevangji arni Assam angkang arlo sorkar atum pen keklem kedamponji aputhak dihin kisikmek mate budget aputhak chingvai chingsaipon. Thereponi phai 16 arni Assam Finance Minister Ajanta Neog ahin pen ningkan 2022 pen ningkan 2023 an apharman dihin kisikmek apot Assembly along paklangpon. Laso a budget ateng ke ke-ongdung ason kachingthur amo Assam angkang theklongpo lapen klemponpo. Lasonsi Karbi Anglong aphanta penang an ason pen dihin kisikponmek padopon. Laso along kevangji apor pen ke sorkar pen kaike kipiponbom Orunodoi avarsai mate I scheme ta chiklo ejon along 250 atangka pajirponpo pusi pangdakpon. Lasonsi Sixth Schedule ahavar along bang 900 sose atum aphan thanbang anghoi mate teacher pekponpo. Lapen marat mareng keraikomji aphan Karbi Anglong arlo isi kangtui wing along klar mate animal corridors keselamponji aphanta dihin kisikponmek padopon. Lasonsi Assam angkang along arjiding klui pen kedo atum aphan longle kepekji mate patta kipiponji aphan sorkar pen Village Grazing Reserve thihek pen VGR lapen Professional Grazing Reserve thihek pen PGR sitame selamponpo. Lasonsi Sibsagar College, Kokrajhar College, Bongaigaon College, Jagannath Barua College, Lakhimpur College, Handiqui Girls College lapen Nagaon College aphan anke university an parluponpo. Lapen me rihing ahin mate current ahin kapachingthurji aphan Karbi Anglong along kedo Karbi Langpi alangroi along pen 46.5 megawatt pen hini hydroelectric project tame kedengponji aphan Assam budget 2022 lapen 2023 along dihin sikponmek tanglo. EM Mongol Sing Timung aphan chonghong hesi Langminso arat thurpak pen tovar kacheselam. Hamren constituency angkang Langminso arong arat atum EM Mongol Sing Timung aphan chonghong hesi rat thurpak pen rong atovar kacheselampon. Kedamtang ningkan 15 Mongol Sing Timung KAAC EM mandet aphi sita Langminso arong arat lapen akesung rat akesung chinine pusi rong arat atum akoi pipon. Tovar chot kalisi son suri akesung along ta EM Mongol Sing Timung ke nelitum aphan nangpangkrepik pusi akoi pipon. Athe non labangso atovar ta nangselam pinangji pu EM Mongol Sing Timung along abatai abatai kachetongdam lapen kachiningri dundunlo. Bonta rat alam ardi nangpipe, laso ajoksi nelitum EM Mongol Sing Timung aphan ning ingsam un-edetlo pusi rat atum ningjepon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron, Malong News. Lasi rong amen. Rong amen ke dak Langminso Kathar rong. Lapen nelitum non klemvoi ke Ingti Basapo arong, Menterang arong. La-ansi non nelitum chingrum pen lasi klemvoilo. Lasi alangli nelitum labangso atok anu so atovar aphan kabor-i, so alangliphan sitame nelitum chiningri bomlo. Voiphit sita non rat atum pen chetheklonglo, amatsi tovar abang ke non puta laso ateng hedelo, barkha chala ahut lonte longlor pe ne langbung langpet nangse. Lasi nelitum abang ta ningkan 15 along cherapdundet pu sita chutherak meme alam dokoklo. Lasi nelitum ta bang hala rat atum nangkipu ateng pen netum ta non poi vote pi nangnelo Morsing Timung aphan pu nangkipu. Laso alamthe aputhak ke nelitum ta bang ke-ongdung pensi thurpak. Amatsi nelitum ta non poi ke MAC kele ke bang ke anu kaprek abangphu aphan le ingvai nang pusi nelitum pen labangso kachingvai ahut chepaklangdaklo.